In the last lesson, we learned expression about the verb avoir. Now we are going to learn expression about être, to be. As usual, you can find the page and the exercises number right here at the bottom of the screen. So, let's go. The first one, and a very, very common one, is ça m'est égal. Ça m'est égal. Ça m'est égal. It's equal to me. I do not care. Okay? It's equal to me. Ça m'est égal. Tu sais que ton équipe de foot favorite a perdu? Ça m'est égal. Tu sais que ton équipe de foot favorite a perdu? Ça m'est égal. Ça m'est égal. We can find two different versions of this one. C'est n'importe quoi or c'est du n'importe quoi. Both are correct. You can find both. Any means it's nonsense. C'est du n'importe quoi, c'est n'importe quoi. C'est du n'importe quoi, cette émission de télé. C'est du n'importe quoi, cette émission de télé. I'm sure you've heard of this one. We have c'est la vie. C'est la vie. That's life. C'est la vie. C'est la vie. On ne peut pas faire grand-chose pour changer les choses. C'est la vie. On ne peut pas faire grand-chose pour changer les choses. C'est parti. I said that on my other channel, French Chit Chat with Dylane, where I speak only French, if you didn't know. So, c'est parti, which technically means it's left, but it means let's go, here we are, type of thing. C'est parti pour une nouvelle tempête. C'est parti pour une nouvelle tempête. This one, it's a familiar one. C'est pas gagné. And we don't say ce n'est pas gagné, we say c'est pas gagné. So we skip the first part of the negation. It's not won, but technically means it's not easy. C'est pas gagné entre vous deux. C'est pas gagné entre vous deux. Same for this one, we say c'est pas vrai. C'est pas vrai. Instead of ce n'est pas vrai. It's a familiar expression, so we cut the first part of the negation. That's not true, meaning I can't believe it. Tu sais que Christine est enceinte à 45 ans? C'est pas vrai. Tu sais que Christine est enceinte à 45 ans? C'est pas vrai. C'est pas vrai. Ok? Ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave. It's no big deal. It's okay. Ce n'est pas grave si tu es en retard. On t'attendra. Ce n'est pas grave si tu es en retard. On t'attendra. I like this one. Ce n'est pas la mer à boire. Ce n'est pas la mer à boire. It's not the sea to drink. Meaning that it's not difficult. Il faut juste obtenir quelques papiers. Ce n'est pas la mer à boire. Il faut juste obtenir quelques papiers. Ce n'est pas la mer à boire. Être à l'aise dans ses baskets. To feel good, it wants sneakers. So basket for us is sneakers. It's not a basket like for you. Basket. Meaning to feel comfortable in your own skin. On voit bien qu'il est à l'aise dans ses baskets. On voit bien qu'il est à l'aise dans ses baskets. Être à quelqu'un. To be at someone. It means to belong to someone. Être à quelqu'un. Est-ce que ce portefeuille est à vous? Est-ce que ce portefeuille est à vous? Être au courant. Être au courant meaning to know, to be informed. Être au courant. Tu es au courant de la dernière nouvelle? Tu es au courant de la dernière nouvelle? Être aux anges. To be with the angels. Which means to be delighted, to be over the moon. Elle était aux anges quand elle a ouvert son cadeau. Elle était aux anges quand elle a ouvert son cadeau. Être bien dans sa peau, to be good in one's skin, to be comfortable in your own skin, to feel good about yourself. C'est important d'être bien dans sa peau,
peu importe son poids. C'est important d'être bien dans sa peau, peu importe son poids. This one, être bien rentré. To be well back home. That means to have made it home safely. Être bien rentré. Est-ce que vous êtes bien rentré? Est-ce que vous êtes bien rentré? Être bien rentré. Être bon, bonne pour, depending on the gender. Être bon, bonne pour, meaning to be good for. Ce canapé est bon pour la poubelle, je crois. Ce canapé est bon pour la poubelle, je crois. Être bon pour. Familiar expression, we have être chiche. Être chiche. To be willing to do something, but more in a challenging way. Tu serais chiche d'ouvrir un restaurant ensemble? Tu serais chiche d'ouvrir un restaurant ensemble? Chiche. Être chiche. Être d'accord, to agree. Le client est d'accord pour repousser la livraison. Le client est d'accord pour repousser la livraison. Être dans de beaux draps. To be in beautiful sheets. Être dans de beaux draps. But in reality, it means to get yourself in trouble. Être dans de beaux draps. Il s'est mis dans de beaux draps depuis qu'il a commencé à boire. Il s'est mis dans de beaux draps depuis qu'il a commencé à boire. Être dans la lune. To be in the moon. To be daydreaming. Être dans la lune. Ce n'est pas qu'elle ne t'écoute pas, elle est toujours dans la lune, c'est tout. Ce n'est pas qu'elle ne t'écoute pas, elle est toujours dans la lune, c'est tout. Être dans la lune. Être dans le pétrin, which is a familiar expression. That means to be in a sticky situation, to be in a mess, to be in trouble. Il est dans le pétrin depuis que le taux d'intérêt a augmenté. Very actually, sentence. Il est dans le pétrin depuis que le taux d'intérêt a augmenté. Être dans les nuages, same as être dans la lune. To be in the clouds, which means to be daydreaming. Tu m'écoutes ou tu es dans les nuages? Tu m'écoutes ou tu es dans les nuages? Être dans les nuages. Être de bonne humeur, very easy translation, meaning to be in a good mood. Ça fait plaisir de voir que tu es de bonne humeur. Ça fait plaisir de voir que tu es de bonne humeur. Être en colère. To be angry. Être en colère. Pourquoi est-ce que tu es en colère? Être en colère ne changera rien. Pourquoi est-ce que tu es en colère? Être en colère ne changera rien. Être en panne. Être en panne means to not be working, to be broken down. So it's all about electronic, cars, and things like that. La voiture est encore en panne. Elle me coûte beaucoup trop d'argent en réparation. La voiture est encore en panne. Elle me coûte beaucoup trop d'argent en réparation. Être en route. Être en route literally means to be on road, but it really means to be on the way. Tu peux appeler tes parents et leur dire qu'on est en route? Tu peux appeler tes parents et leur dire qu'on est en route? Another familiar expression we have être frais, fraîche et dispo. So here it depends on the gender. Dispo doesn't change because it's short for disponible, available. Literal translation is to be fresh and available, but in reality means to be well rested. So, je passerai te prendre à 8 heures du matin, sois frais et dispo. Je passerai te prendre à 8 heures du matin, sois frais et dispo.
Être largué is another familiar one. Literally that means to be dumped, to be dropped, but it means to feel lost. Je suis complètement largué en sciences. Je ne comprends rien. Je suis complètement largué en sciences. Je ne comprends rien. Être le cadet des soucis. Être le cadet des soucis. To be the least of the worries of someone. Tes petits problèmes de cœur sont le cadet de ses soucis, tu sais. Tes petits problèmes de cœur sont le cadet de ses soucis, tu sais. Être le cadet des soucis. Être mal à l'aise. Mal à l'aise means to be uncomfortable. Être mal à l'aise. On voit bien qu'il est mal à l'aise dans sa situation. On voit bien qu'il est mal à l'aise dans sa situation. Être mort de rire. To die of laughter. Être mort de rire. Faut que je te raconte cette blague. Je suis encore mort de rire. Faut que je te raconte cette blague. Je suis encore mort de rire. Être noir de monde. To be black of world, but technically means to be crowded. So we say that for a location, a place, when there's a lot of people. La place était noire de monde. Les organisateurs disent qu'il y avait plus de 10 000 personnes. La place était noire de monde. Les organisateurs disent qu'il y avait plus de 10 000 personnes. Être simple comme bonjour. To be as simple as hello. To be easy peasy, easy as a pie. Ces mots fléchés sont simples comme bonjour. Ces mots fléchés sont simples comme bonjour. Être sur la paille. Être sur la paille literally means to be on the straw. But reality, it means to be broke. Être sur la paille. Tu peux nous le dire si tu es sur la paille. On t'aidera. On te donnera de l'argent. Tu peux nous le dire si tu es sur la paille. On t'aidera. On te donnera de l'argent. I have shared this one before. Être sur son 31. To be on your 31. To be dressed to the nines. To look your best. Les invités sont sur leur 31 pour le mariage. Les invités sont sur leur 31 pour le mariage. Être sûr et certain, être sûr et certaine. So the pronunciation of sûr doesn't change, but certain is going to become certaine if it's feminine. So to be sure and certain, but in English it's only to be sure. Tu es sûr et certain de ce que tu as vu? Tu es sûr et certain de ce que tu as vu? Another familiar expression we have, être une poule mouillée. Être une poule mouillée. To be a wet chicken. So it means to be a wuss, to be a chicken. To be a wet chicken. Il a peur de tout, même du tonnerre. C'est une poule mouillée. Il a peur de tout, même du tonnerre. C'est une poule mouillée. It's not something incredibly mean to say, but it's also not something really nice to say. You know what I mean? Être une poule mouillée. Unless you say it in a very, playful way. This one, we have the same one. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Better alone than in a bad company. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Tu sais ce qu'on dit, mieux vaut être seul que mal accompagné. Tu sais ce qu'on dit, mieux vaut être seul que mal accompagné. Interesting one. Ne pas être sorti de l'auberge. Ne pas être sorti de l'auberge. To not have left the hostel. To not be out of the wood yet. Ne pas être sorti de l'auberge. Ils ne sont pas sortis de l'auberge avec leur appartement. Les rénovations durent depuis le début de l'année.
Ils ne sont pas sortis de l'auberge avec leur appartement. Les rénovations durent depuis le début de l'année. One more. Tout est bien qui finit bien. And it's perfect for the end. Tout est bien qui finit bien. All's well that ends well. Tout est bien qui finit bien. Ils ont discuté et se sont pardonnés leurs erreurs. Tout est bien qui finit bien. Ils ont discuté et se sont pardonnés leurs erreurs. Tout est bien qui finit bien. That's it for today. I know that this one was a little bit longer, but we have so many expressions with être, and I didn't even give you everything because you have so much more in the book. So, if you want to learn more expression and idioms about être, please refer to the book. On Monday, in the next lesson, we are going to learn expression and idioms about the verb aller, to go. Very interesting as well. So I will see you on Monday. À lundi.